Video Mang Dayat kali ini nak ngajak dulur-dulur untuk jingok kondisi Kota Palembang di Lebaran pertamo jam 5 sore. Kito jingok keadaan jalanan di Palembang dan kito jugo mampir ke Palembang Indah Mall. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Mang Dayat di sini di channel Hidayatul Fikri, channelnyo wong Palembang. Untuk yang belum subscribe, tolong dibantu subscribe dan jangan lupo klik tanda loncengnyo. Terimo kasih. Hari ini 1 Syawal 1441 Hijriah, 24 Mei 2020, jam 5 sore, Mang Dayat akan jingok keadaan Kota Palembang. Cak mano keadaannyo? Peh, kito jingok samo-samo. Begelut, beutang, begawe, beganten, tekurus, bayari. Saat masuk ke PIM, dari parkiran sudah tejingok sepi. Dan pas Mang Dayat masuk, memang iyo nian, banyak tenan-tenan yang tutup. Tapi untuk lantai paling bawah, yaitu hypermartnyo, tetep beroperasi. Untuk keadaan di dalam PIM, cak inilah keadaannyo. Ngurusi rasanku nang wong lah. Betepuk bukannyo sebelah. Sang bulan dek pacak ku cakap, mintaknyo ye meleige, bapangnyo nak ayam beruke, embongnyo nak cincin bemate, niningnyo bekendak semelah. Nak dodongan wajib, ai 100 muko, belum bekendak. Adek sanak bapak buhu, mintaknyo secare baris, dipakai di jaman mak ini. Begelut, beutang, begawe, penganten tekurus. Selanjutnyo, kito kembali menelusuri jalan di Kota Palembang. Kito menuju Jalan Jenderal Sudirman. Penganten tekurus bayari. Nah, di sini suasananyo agak lain. Tejingok agak rami. Betepuk bukannyo sebelah, sang bulan dek pacak ku cakap, mintaknyo ye meleige. Dari manolah kiro-kiro wong-wong ini, eh? Sanjo-sanjo kali, eh? Dulur-dulur, pemantauan kito teruske sepanjang Jalan Sudirman ini. Kito jalan terus menuju Demang Lebar Daun. Nak dodongan wajib, ai Dari pemantauan Mang Dayat, sejak Jenderal Sudirman sampe Demang Lebar Daun, suasana jalan memang agak rami. Biso diomongke debit kendaraan yang bejalan ini cukup tinggi. Untuk kondisinyo cak mano, dulu-dulu pacak jingoklah dewek. Dipakai di zaman ini, begelut, beutang, begawe, penganten tekurus bayari. Dulur-dulurku se-Palembang, sudah segalo media, sudah segalo tokoh masyarakat, sampe pemerintah dewek sudah banyak ngasih himbauan di mano-mano untuk tetep mendep di rumah. Dak usah keluar-keluar dulu men dak penting-penting nian. Apolagi status Palembang saat ini sudah ditingkatkan menjadi PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Betepuk bukannyo sebelah, sang bulan dek pacak. Dulur-dulurku se-Palembang anget, sabar-sabarlah dulu, dulur-dulur. Kalu uji Mang Dayat, gawe ni balik-balik kekompakan kito ni lah. Makin kito kompak, insya Allah makin cepet wabah ini berakhir. Hal tekecik yang biso kito lakuke untuk membantu melawan COVID-19 ini ialah mendep di rumah. Sekian dulu video Mang Dayat kali ini, semoga bermanfaat. Kalu ado salah di narasi ataupun di video, Mang Dayat minta maaf. Kepada Allah Mang Dayat minta ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.